Mi jong tampi ahung lhung tan. Pung 7 makhai kiti ma hi, na kitep dungjuia hi, aphat chana hi kipan ding ahi jeh hin, khosung nu le pa, houbung nu le pa, minu mipa nung a gollhang ahung thei chan lhan lam hin jon dingin jong kihetsah uvin, ahung ho jong hung jing peh uvin tin. Pung 7 makhai phat kiti ma hin, akitep dungjui chana hi phat hi ipat diu ahi ti chu iga phondoh u hin tin. Phat vang chu kipan ahi naipon, hijongle kihetsahna tobanga thuphon chomcha iga nei u ahin. Kimanchahna diu program hi nungah gollhang hon jong hin hom tho uvin tin, hijongle lhangpi khat kahin phondoh ding ahi. Ana ngai jouvin lang, kimanchahna diu program khat vei kahin phondoh ding, kahin simlhah ding ahi. Late Pu Lunkholet Haokip lhansong honna kin gon. Amun Kholmun Lhanmol. Anikho 11/9/2025 Thursday. Aphat 7:30 AM hin tin. Kin thempu le upa Titen Klon, Mission Chairman, ECA Church Kholmun. Phat vop ding pa Nekhao, Finance Secretary, Church Committee. Phat vop taona hi Pu Semklam, Sunday School Board Superintendent in hin mang in tin. Aban le lemna thusei hi, program hi neocha khat insung mite deidan a hi Church Committee toh kigong hijongle, neocha in thei lamdang ding ahi jeh hin, ana hethem u tin. Lemna thusei hi Pa Semang, insung mi upa hin tin. Songhonna le lhandohna hi kin thempu hin tin. Vachoi le sahna hi Nu Manching hin tin, inneite phat um in din chai Pa Ngamlal le abana insung mite hon, aban bana la thei in la diu hin tin, pute phat hi Pi Nemkhoneng hin tin, houbung phat Upa Kapkholal, Secretary Church Committee, kipa thuseina hi Pa Lunkhothang insung bepa, phat cheina le chodon taona hi Upa Datkhojam, Vice Chairman Church Committee hin tin. Hiche chu tujingkal phat chomcha hiche lhanmun a songhonna kin gon ina sem u, ikimanchahna ding u, alhangpi khat kahin phondoh hin tin, ahung ho jong hung jing peh uvin tin, phat hi, phat tep hi alung koncha ahitan. Ahung lhun lhun le phat hi ipat lei diu, chungkai lhun le ipat lei diu ahi jeh hin, ahung ding ho jong themkhat kino diuvin hung leu hen phan te. Sa din minute khat ni hi hung cholkai khan. Light lang sound lang kitup lou jeh le, jeh in, invai gei khauvin, ipi hijongle minute khat min invai gei jongle, chuchu ana gel them u hitin. Phat patna hi ana nei tau hitin. Phat hi hung kipat pat le program a hung kigong dungjuiya, in tolhah jing diu hin tin, amasapen in Church Committee jaona ho insung miten program hung kigong. Pathen in itaonau sana tu jingkal phat a, amun le phat ilhun thei jouva phat ho pan thei dinga i um tau jeh uvin, amasapen pen in hitabang phat pha le damna eipeuva, phat chungnung Pathen thangvahna kahin pen ahi. Program ho jousen khatvei kahin simlhan, tun khatvei simlha kit katin, chudungjuiya chu ban icha, aban bana hin tol, in tolhah diu hin tin. Late Pu Lunkholet Haokip lhansong honna kin gon. Amun Kholmun Lhanmol, anikho 11/9/2025 Thursday. Aphat 7:30 AM. Kin thempu Upa Titin Khulon, Mission Chairman, Kholmun ECA Church, phat vop ding, Pa Nekhao, Finance Secretary, Church Committee, keima kahung hitan, phat pat taona hi Pu Semkholam, Sunday School Board Superintendent hin tin. Program hi themchet hung khel lam ding kati chu kikhel kit talou ding ahi. Akijih ngai bang banga chu sei ding hin tin. Lemna thusei ding hin Pa Ngamlal insung mi upa hin tin. Aban le songhonna le lhandohna kin hung min tin, chua chu kin thempu phat hin tin. Vachoi le sahna hi Nu Manching hin tin, aban le inneite phat um in tin, chua hi Pa Houkugin hung hin tin, aban le pute phat ahi Pi Nemkhoneng in hin lan tin, houbung phat um in tin, chua hi Upa Kapkholal, Secretary, ECA Church Kholmun hin tin, kipa thuseina phat um in chua hi Pa Lhunkhothang, insung bepan hin lan tin, phat cheina le chodon taona hi Upa Letkhojam, Vice Chairman, ECA Church Khormon. Hiche hi tu jingkah phat chomcha, hiche song hondohna, phan song hondohna kin a ikimanchahna ding dan u program hi ikichoisah kei nauvin hijongle, ijat tho thei ding uva, kamchanga khatvei kahin phondoh kahin simlha ahin tin. Ipi jongle program kisimlha hung kigong bangin aban ban in um jiu ti tuin, iphat ho jouse Pathen khut a vopsahna le lhandohna nei dingin Pu Semkholam ana kou hite. Pathen koma taona mong te. Vanam ka Pau Pathen, nangman nei lungset un tuni nikho hi ka gamsung u, chule ka khosung u, thina manna, boina hahsatna imacha um le la, in neite le Church Committee in, ka sopi pau ngailut jal a insung miten songdohna kin nei dinga an gon ho hi, Pakai boina imacha um le lim phat pan thei tah a kam jeh uvin, na min ka thangvah na koma kipa thu ka sei nahi. Pakai Pathen, program a hung kigol lha, lemna thusei ding hen lang, kin thempu hihen lang, chule in neite phat hihen lang, chule houbung phat hihen lang, chule adang dang program kan gol lha ho hi, nangma in, na khut a nei boh peh un lang kitup tah a, boina ima um le la kitup tah a ka chal lhah thei diuvin, na Lhagao Theng nei panpi diuvin na ang ka taovin ahi. Ka phat sung hi nangma khut a kahung kivopsah uvin, na loupina dinga program ho hi ka manchai thei na diuvin, Pakai Jesu Christa minin ka bolcha diuvin ka taovin ahi. Amen. Kipa umin, phat ho jouse Pathen khut a vopsahna ho jouse thalheng a in neipi u. Pu Semphun chunga kipa thu i phong uvin. Tuin, lemna thuseina phat hin la dingin Pa Ngamkholal mi upa ana kou hite. Tunin, Pathen lungsetna i chang uvin kho jong aphan. Hiche ka naopa Lunkholet Bebem, than songdoh ding ti insung miten kahin ngaito nau ahin, houbung committee in jong pha nasah peh uvin program in ma man gong uvin. Hijeh chun tuni hin leiset mihem in i ngailutna, i vetsahna dinga i bol thei pen u chu kigeldoh hi ahi. Mihem in bol thei imacha i nei pouvin, ama ngailutna jal a ama geldohna kin, songphuna kin nei dinga hung ho jouse, adehset in kin thempu ahin, houbung committee ahin, chule sah le lhanga hung ho jouse, keiman, hiche ka naopa geldohna dinga, songphuna kin a hung ho jouse nabonchauvin, kahin lem uve, hichan chu tante. Tuin, kinpi pen a i lut ding u hitan, song honna phat hintin, hiche phat la dingin kin thempu Upa T. Thenkholon phat i pe tauvin ahi. Hilanga hung houlim masang katin. Song hon ni phat le, i kitol suh le, song honna i nei uva, taona i man u le, hung hi jeng ding ahi. Hiche masang chun ipi hijongle, Pathen thu chomkhat, ana simkhom u hitin, ana ngaikhom u hitin. Vahchoi la khat chun, ima jouse kagel le lunghel aum ngei e, ti khat ina sa jiuvin. Kagel le lunghel um kasa in, tujingkal phat hin, aphat lou kiti jongle la, Pathen thutep ma chu aphat ahin, i sopipa Lunkholet Bebem hi, ana sem nasa tan. Kum 64 tobang hi, leiset chunga hin hinkho ana mangin, 2023, September lha in ana beiyin. I boi laitah u ahin. Hijeh chun aphat jong kingah thei louvin, ajan jan in ina vui uvin. Hiche vuina kin jong chu keima kana pangin. Kagel a ahile, lunghel um kasa in. Tahsa lamdol a kisei hen lang hile, hiche insung dinga hi kei jong tucha khat kahin, adan hi hilai a hin kin thempu chan mun hi chang hih leng, in lang ham, hoi lang ham khat ahi, lhachatna katoh di dan ahin. Akhoh khat chu, tulai hi kanu toh keini bou ka incheng lhonin, kanu in langa pangin kei hilanga kapan le kalung ahom keiyin, alomna ji la um ahin. Mi ni kakihop lhon ahin. Ipi hijongle, tujingkal phat in insung miten hitobang kin gon loupi tah nahin gon uva, athipa jong alhadam intin, tujingkal phat hin gal a pat in hin ve le, ama chungchanga kisah lelna ho hi ahung ho jouse jong hi hin melchih intin hin mu thei inte ti hi keima lungmit in akilangin. Chule lhasam tah hijongleng hiche tobang dinmuna ding dinga insung miten nin gon uva pha nahin sahpeh nau chunga jong nachung uva kipa thu kahin phongin ahi. Bible chang mun khat hin simdoh inge. Genesis bung 35, chang 19, 20 na. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhan khu chunga chun Jacob in songkhum khat aphun in, hiche hi Rachel lhankhum chu ahin, tuni geiyin aum nalai in ahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen lang. Bible hi vet na ahile, hitobang memorial stone, ahiloule hetjingna song kiphut hi, hiche lai hin akimu in. Adang a hin, lhan song hilouvin, melchihna song kiphut, Laban in amanga Pakai vantil toh ana kibotna mun a, hiche lai mun hi Pathen toh kakimutona ahi ti hetjingna dingin song ana phut in. Chule Israel te Jordan agalkai uvin, Pathen in thil loupi tah eibolpeh uve ti hetjingnan, song Jordan vadunga kon ana pudoh uvin, phung som le phung ni hetjingnan song ana phut uvin Joshua lamkaina in. Chuho chu ana kimu in. Hitobanga lhan song kiphuna hi i Bible uva jong aume ti chu aphotchetna ahi. Tuni nikho hin, Chinkholhing le achate ho, insung mite hon, tobang a inneipu, apau, apu hetjingna dinga hitobang song ahin phu hi, melchih thei tah khat jong ahin, eihon ngailouvin houbung mi hijat hin, ahiloule mun chom chom a u le nao hijat hin, hitobang phat hi hung manpi thei uvin ahile, hiche jong thil loupi tah, Pathen cha ihinau suhlahna khat ahin, insung mite chunga kipa thu iphong uvin, ahung ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Mihem hinkho hi seithei ahipon, khat belbul hen jong hung le hetlou kah a, ana mang jeng thei ahin. Adeh deh in, ken hiche phat kalah jou phat le hen adang kanei talou dia chu halkhat kaseidoh nom chu, Bebem hinkho jong hi atamjo ahi, ama hi ahin nei he uvin, ahelou jong um nau tin, alim mong mong jong hi, khulanga lampia lim kitah khu hi jeng ahi. Ama hi kikhel lou. Akivonna hin lang ipi hijongle, agol lhon lai kivonna chu, chuti hi tou peh ahin. Mi banga von khel le le a, ahiloule style jat jat phodoh jong ahi deh pon, ahin adet tah a ana ding mi khat ahin. Mi palhing tah khat vang ahin. Ama hi alangkhat in, aji achan jong ahomtho diu tahsan umin, homtho cheh jongleu, ama hi in a, in hin dalha kha behseh lou ahin. Ahung dammo le, ahung natna jong hi asot pon, adammo le athi jong hin kitoh pai tan. Hitobang hin hinkho ana nei in, ipi hichu hita jongle tunin, lhan songdoh a hung ho jousen mihem hinkho hi ti ahi bouve. Ithi niu le eiho melchihna, eiho hetjingna dinga songkhom phu tailou hi insung miten jong bol thei anei pon. Loi khat in, ache masa ho, milui ho chu alim aji uvin, statue atung uvin. Hiche jong chu mi jouse bol thei ahipoi, mi jouse jong kibol thei ahipoi. Hijeh chun hitobang songphuna kiti jong hi Pathen thilgon khat ahi, ti hi iga seidoh nom ahin tin, Pathen in athu ichan chet uva dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Tuhin mipi ading thei chan in lhanmun lang hi, songphung lang hi ana nai u hitin, song hondohna ina nei diu hinte. Hung nai thei chan hung uvin lang. Songphung a hi thusapna jong inei jing u, hichu tungkal phat na so, hondohna kin hung hin tin. Bible jong ina sim tauvin, Pathen thu jong phat chomcha hijongle ina ngailha tauvin. Tuni hin Pathen phattheibohna nikho pha eipeuvin, isopiu Lunkholet Beben jong itiuvin, ama mel imu tahih un, ama hetjing nadin hiche song hi iphut tauve. Hijeh chun hiche song hi isopiu Lunkholet hetjingna le ama mel a mu din, ahitia chul louva pah jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen le Lhagao Theng Pathen minin kaphut in kahin hongdoh tai. Asong hi kahin simdoh ding ahi. Kamil jou pouve, Pu Lunkholet Haokip, 1961 to 11/9/2023. A Bible chang deilhen. Lungset mana tahsan vanga huhhinga um nahi tauve. Hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahibouve. Ephesi bung 2 chang 8. Adope Pi Chinlhing, aji le insung mite. Dated Kholmun Village, 11/9/2025. Hiche lhan song hi gitlou engset mana koiman jong suhset khoiset in bol da hen lang. Hiche hi Lunkholet jal a seh hilouvin insung mite ngailutna jal a koitabang in suhsetna suhset lou dingin ikitem uvin ahi. Pathen henga taona hin mang kate. Van le leiset sem eingailu ka Pau Pathen, e Pa, na phatna Jesu hoitah nangman neimusah uvin. Chinlhing le insung mite hon tujingkal phat na ana um talou, a inneipu ahin, apu apau, Lunkholet hetjingna song aman eina dalha ta jongleu, ama hetjingna ding mu thei a, ama mel a mu thei dingin song hi sum le pai mantam tah in ahin tungdoh uvin, tujingkal phat in nangma min panin kahin thenso tauvin, kahin hongdoh tauvin ahi. Hiche hi he Pa, ahitia insung miten jong apau, apu hetjingna a anei uva, hiche leiset um laisea nangma thujal a, apu le pa hina seh hilou hela, ngailutna neitah a, alungsung uva cheng jinga, thilse lam hilouva, thilpha kimudohna anei theina diuvin nakoma kataovun ahi. Adeh in jong he Pa, hinkho hi tabang ahi, ti hi kihilna a kanei uva, adam lai cheng, achate ahin, atute ahin, hitama hinkho hi phatah a kimana ahile nalunglhaina ahi ti jong hi akimelchih uva. Hiche song kaphuh uva kona hi, nangma thutah, thudih ho hi kageldoh jing theina diuvin nakoma kataovin ahi. Song le na Bible theng kaveuvin, Jacob in a inneipi Rachel chu lampi a anao neina a ana thi tah jeh in, Ephrath lampi a chun ama hetjingna dingin alhan mun a chun song ana tungin, hitabang hin tun jong tahsan chate hon, hitabanga ache tasa ho, kangailut ho hetjingna dinga thil kabol u hi, keiho bol thu ahipon, nathu toh kilhona kabol u ahi ti hi na Bible thenga konin mu thei ahin, tujingkal phat na hilai muna hung kikhom ho jouse, api dol, apu dol, ahilouleh asopi dol, ahilouleh achate dol, anaote dol ho jouse jong hin hiche song hi kavet uva kona hi, Pathen nang hi tonsot Pathen nahin, kadiuva pha jing, eilamkai u nahi ti hi kageldoh soh kei theina diuvin, ahung kikhom ho jouse lungsunga jong hin nathu hin sei dingin nakoma kataovin ahi. Tujingkal phat in he Pa, adeh deh in Kholmun khosunga hitabanga mipha, mipa phatah hi kana chan tauvin, ama um tahih jongle insunga ama khel a agong hin lo ding, ahinlou le ahin chepi ding, achapa ahin, amou ahin, achate, atute, aji ahin. Chonphatna lampi a nangman pui jing in lang, a insung uva vangboh in lang, hitabanga apau ngailutna thil abol doh thei pau jal a jong hi hepa, insung uva phatna hung kilang a, thil pha pha hung chan be be theina diuvin nalungsetna kathumpi uvin ahi. Jongle houbung mithengte ho jong hitabang kin phat chomcha cha hijongle, kaga op theinau hi nangma jal a kakingailutnau, kakimusahnau ahi ti he a, thil neo hen lang thil len hijongle, houbung mi ho hi kipumkhat tah a pang jing thei dingin, na Lhagao Theng in nei umpi jing diuvin nakoma kataovin ahi. Phat chomcha hiche song hi kahin hondoh uva, namin jal a kahin thenso nau hi, nangma loupina hung chang in lang, nachate ho jouse dinga hin hung lema a phatthei kachan nau hung hijo hen tin, hijeh a hin, thisan theng tah a lhatpau ka Pakai Jesu minin nakoma kahung tauvin ahi. Amen. Hichan chu song honna program hitante. Ho, pacha, koi thei jouse nakoi thei tante. Koi jo tam. Insung mite ho, cha, koi thei nahin koi ding tin, an koi jo jo le, langa. Tuna mun hi, koi koi ding lang, program pa ni sut ta tin. Kana ba, tuna sa tin, ni man thum bot sa nam ding kahin tin e. Koi mai lou khat la nen ja ana koi jom jing in tin. Jole program a ban na chi la tun vahchoi ding sa dingin Nu Manching ana kou le han phante. Solo jopa, tila, sai. dong kot a kun in hin ve. O iti hitam kam khat cha jong tongdon man louva kun sin na chan. Damlai ni phat a chom tang e. Lungmong in Pa komin chom lutan. Hin kum tu a mil jou lou jopa. Tuni na mel a mu thei ding. Hiche jat lungsung kahin dong ve. Thangvah dong kot a kun in hin ve. Chi masa i ngai teng teu si chun. Leiset kim gentheina thup talou. Van khopia nom in leng kavinte. Hallelujah, tin sam kavinte. Hin kum tu a mil jou lou jopa. Tuni na mel a mu thei ding. Hiche jat lungsung kahin dong ve. Thangvah dong kot a kun in hin ve. Pathen thu toh kitoh a la choina la ngainom tah einsahpeh u, kigonna banga, gotna umna banga hung ki-inga einsahpeh u Nu Manching chunga kipa thu sangtah in hung kikhom mipi ho jouse thalheng in kahin phong in ahi. Tuin aban ana cheu hitin, tua hi inneite phat hintin. Chua min chong hi Pa Hokhuiyin ahin, hijongle ama hintin, anu hintin, pha insung mite ho phat mang nom ni le thum um jongle hin mang thei uvin tin, hiche inneite phat la ding hin Pa Hokhuiyin ana kou leu phante. Lou ahi. Hijongle houbung lamkai hon kilom tah in program te ho nei gonpeh uvin. Chutah le houbung mipin jong kilom tah in nei up jeh uvin naboncha chung uva kipa thu kahin sei masa ahi. Aban kaga sei masanga, kamasang chatna la hinsa Nu Manching ahinsa chu kanu kapa ana la choina ahi. Chu kaga phondoh nom hen lang. Chule, tuni nikho hi insung ni, inneite phat ahi, kapa len jong ding thei, kanu jong ding thei, ahin phat dang dang chun amaho phat ana la jiuvin. Ahinla tu chunga hin kapa, tu chung kapa kina hi kisah lona hi achaina jong hung hi mai thei ta ding in kagel in, chujeh a chu kei jong se le pha le seithei hih jongle kapan chapa khat a einei le kasei thei kasei mo thu umpoi, chomkhat beh kadin ding ahi tia chu hung kigel a hung ding kahin, thu jong tam sei pong kating, sei jong kasei them pon. Chutah le apa chunga hin tuin aman, ama athitan, thusei ho hi jathei ding chu ahi tapon. Alunglheina ding jong kaseidoh lou maithei, akipana ding jong kaseidoh lou maithei, aumdan pa chu. Jongle, kin kabol thei sun katin, kapa lhan hi, keiman kana boipi in, kabol thei sun sun chun, chutah le, khosunga loi le pai khat anin jong hung kithopi in, hiti chun tuni hin, kin manna thei ding chun kana boldoh in, hijeh chun ei hung kithopi loi le pai ho chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chutah le kapa hi, kapa te lah hin, kapa len ahin, tua adam hi kani ahin. Alen pen le aneo pen adam in, akikah a hi thum um ahin, amaho chang hi ana bei tai. Achaina dinga, tuchung lhan, hitabang program igon ho hi, kahung kihou tilou a chun, kei hin thi nunga kingailut hi, kingailut sangin tin kana da in, ahinla, numei ho hin, ahin haphut uvin. Kei hi kana da thim in, ahinla amaho hung kihapeina jal hin, amaho hin, ijakai ahin podoh u hin. Kei hin sum le pai jong imacha kapodoh pon, katha bou chang kana podoh in. Amaho kipeihatna vanga tuni hitabang program hi kigongdoh thei ahi. Chujeh chun amaho kasopi numei cheng ho jouse chunga kakipana kahin phong kit e. Kasei thei chan hichan chu hita, kakipah e. Kipa ume, hitabang phat pha, phat mantam, damna pha eihin peu, i Pau Pathen chunga kipa thu kahin phong masa e. Chukit le, tunia, hitabang kin a, sopi, u le nao, vet le vei a hung ho hi, chuteng le, khosung mi, houbung mi, boncha kei uva. Kei hin neipu Tonghonna kin a ngailutna neitah a nahung uva. Na phat mantam tah ho nahin kaicheh uva, nahung jal uvin. Nangho jouse chunga kipa thu ken jong kahin phong kit e. Themkhat ka u Lal chun kipa thu jong ahin seiyin, akhenkho, ahinkho mandan ho kiti le, ka neipu hi, mi thu ngailou, ka u le ka pa hin aphat, adeisah behseh lhonin, sepai a jong ana heng lhonin. Ahinla, veini tah hi apangin, lolhing louvin ahung nung hung doh in. Ama hin, mi thunoiya um theilou ahi jeh chun, keiman hatong tong lang, houna tang, ti pa hi, ana kigel hin atha hetna sungin, natoh lang ho jong hi, gin anei pon, thingtum songtum pana, tachu, ina kho kha uva ina va u ahin. Ahile, Kolmun khosung chen ding hi ahung, ahin seitan. Ahile, ti chulai phat chun kadammo lheh jengin. Ahinla ama hin, Kolmun a haosapu U Letkam hi akineppi mama jengin, asong mama jengin. In mun hi aga thum in ahile ahin petan. U Letkam jong hin angailu mama jengin. Haosapu um jongle ama chunga jong kipa thu kahin phong e. Tuni chan hin angailutna ho jong adai deh pon, chuche na bana khosung mi in jong angailu in, houbung mi in jong angailu in, ka neipu hi khosung veng sunga dingin phatchomna imacha tongdoh jou hijongle amahon amitmona ho jouse jong alikhu uvin, Hiti hin achul na mo vin, tuni asung don ni gei hin, hiti hin kilom tah in houbung le khosung mi hon eibolpeh ho hi kaven ahile, angailu mama uve ti hi kahe in, avel in kipa thu nachung cheh uva kahin phong kit in ahi. Chukit le themkhat ahinkho man kahin seidoh nom in, Changpikot kachen lai u chun, houbung sunga jong hin chowkidar in kana pang lhon in. Hiche lai chun ama hi la hi athep behseh lou vang la lunglut mi ahin, pulpit na jong khun achang in la ana sa jin, ahile phat hung che in, Thingkapkot kiti hi ken jong kahepon, hichea jong chun kulsehna hin avaikun in, lolhing tah chun ahung vailhung e, chulai phat chun. Ahile, a Bible chang dei jong chu kapenthahna ahi atin, asunga kahin jihpeh uvin, Ephesi bung 2 chang 8 chu ahin. Abang le kei isim son, abang le aman asim in hiti chun, insung maicham a jong chun pontho tah in hinkho ana mangin, ahile phat hung che kit in ahile Gamnom phai a revival ahung lhung kit in, revival ana bol uvin, ahivang chun kache uvin kikhom in, nilhah hin, san hin, kikholna um ding ahi, atiuvin. Keiho jouse chu kisan in kache tauvin ama chun, ana che uvin, kei kahung um ding, kahung jao ding ahi, ati. Ahi chu phat chun ama chu kadalha tauvin ahile, ipi ti hung kikhol uva iti tam in ahung lhun in alunghang in. Hesei le Ngamboi kavoh ding ahi. Ipi ti dan a ong kati a. Kei kapenthah hoise tia amanin adih poi ati a. Tola nakilih poi, vut la nakibol poi, iti lhonin. Kalunghang behseh a, voh ding la kanom a kahung kilhung ahitai. Ahi ti chun asei in. Ahile, ama hinkho man dan chu sei ding kiti le tampi tah um ahi. Ahivang chun, thusei themlou ahi jeh chun, hiche khosung kahung chen uva, haosapun angailutna thu ho jong hi aha sei mama in. Kakivuina ding, kathi mun, kahin mun a, chua hi kahin jot ahitai ti ho chu ana sei kha jeh a chu, mi vangpha hi kati nom in ahi. Tuni a, alunggel ho jong hung lhung a, thina ho anei a jong, kilom tah a, houbung mi le khosung min boipi uva. Tuni chan gei a, ei boipi uva, mitmona, satmona ho jong imacha umlou, likhu jou kei uva, adop uva, adop lhung kei uva. Sangtah a eikoipi diu hin, houbung mi, khosung mi chunga hin kakipah dehset in, avel vel in kipa thu kahin phong in ahi. Kipa thu jong sei ding hi tampi tah um e, ban ban a tol ding ahin, ahinla sei them pon, tuchung kin neina diuva jong hin, gol le dai te ho Pathen in eivenbitna diuva taoloi, kin hoitah a imanna ding uva taoloi, achutah le, insunga tu le cha, chat le ho jong thal kasa thei mama in. Tujingkah jong chun, khovah nai lou ham kati le, apoh lheng lhung uvin. Kei jong chu kahung kitang doh nai le, pung 5 makhai, pung 6 ti ho chu ana hitan. Kakipah behseh in, ima jouse hi keiho hina in ive uvin lang hilou chun imacha kabol doh ding umlou ahi. Nanghon neipanpi nau le neingailutna jal uva, hitobang kin ho jong hi hung kibol doh e ti chu themkhat kipa thusei tobang a kahin sei ahin, thusei thei kahipon. Teinom tampi tah kanei nahin la, kasei thei lou jeng hitan a chun ngang kating. Sei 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 vang le, bonchauvin kingaidam u ti kahin sei e. Adang asei nom um talou jong hintin, in neite phat a. achapa tahpen Pa Haokhuin ahin, chule a inneipi Nu Chinling ahin. Lungna chim tah in phat ahin mang thei lhon in, amani jong alungna lhon chim inte ti itahsan uvin. Program u aban ana che leu hitin, tua hi pute phat hung hi ding, hiche pute phat a phat hin la ding hi Pi Nemkhoneng phat ana pe ta leu hen phante. Kipa um kasan tuni a katuten tabang program bol uva. Houbung mite, chule khosung achenna haosapu jouse na phatsah peh uva, phatecha program te ho ama jong gong thei dinga um jeh in, amasapen tah in Pathen kahin thangvah in, abana haosapu chunga kipa thu kasei in, chule authority ho ahin, chule houbung mite ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chule katute hi ahile, Beben Pinna te hi ahile, numei thum le pasal ni ahiuvin, ama hi numei lah a anina nu cha ahin. Chule katute hin, anina pa hin katepu min ana louvin, Haothang Thangkhosat ana hin. Ama hin cha khat anei manin ana thi tan ahi. Abanin Jamtinthang ana hin, Jamtinthang jong athi kit tan, tuin athumna, anina Beben hi tuni a lhansong doh thei dinga athumna pa hi katute le a inneipin hitobang program ahin bol jeh un kakipah behseh in. Kei jong chu kadinmun ding ho hi pute phat na ding ding tiu le kakison lal dan chu. Kei kadin ding hi, kakilom ding hinam o ti hi kalungthim ahin. Nasatah in, kalhunna te hin i-oi diu. Kalhunna te hin i-oi diu hinam o kati le. Nidang lai in, phat dang lai chun ahile, Kou Demthang hi adam in ama hin ka program ho a imama apute phat ni lang ipi jong le aman ana la jin ahile. Tuhin ama dam thei kit tahin program a jao thei lou ding aum phat chun. Jan hin Neoson jang jang ahipoi. Kei hi kakilomna ding ham o, nangin la in kati le. Kei jong kadam hih e, nang program a jao nahin la popo e ti phat chun. Kei jong katute thilbolna chunga hin, hitobanga amahon thilgon ahin neina chung uva chun. Keima chu kilom kasa pou, kakisa hih in ahivang chun, kakipah in, kahung ding thei in, tobanga ding thei a kaum jeh in amaho phatna jong kakipah thu kahin sei e. Katute hi kagel a kahile, Bebem hi ahinkho hi khangdong nalai hijongle, achate in avui thei jeh in, miho atamjo hi apa in acha avui in ahile, Bebem hi achate jiten avui thei jeh in, na lui chu na thah in alheh thei ti. Hijeh chun kakipah kit in ahi, hijongle. Hijeh chun tuni nikho a program a kamin nen chonsah uva, seithei leng, seimo leng, pute phat, pite phatna ding thei dinga kaum jeh in, katute thilbol ho jouse chunga kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uhen ti chu kakipana hichan chu hitante, kakipah e. Pi Nemkhoneng, pinu vin phat loupi tah ahin mang tan, tua hi aban ina che ding u, aban a houbung phat hung intin, houbung phat akichai chai le kipa thusei program achaina lam ano jong hung hi ding ahitan, ana ngah hamham u hitin. Hiche houbung phat la dingin Upa Kapkholal, houbung secretary, ana kou u hite. Amasapen in phat phatah eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pen. Tuin kaphatna hin Nu Chinlhing toh achate hon, apau apu ngailut tah, ana um talou, Pu Lunkholet lhansong dona sem ding lunggel ahin nei uva, Church Committee tepna ahin nei u toh kilhonna program hung kigong. Tuin kaphat in aphat ho kilom tah a, mi tamtah hung kikhom a, hin mang thei a um tah jeh uvin avel in Pathen thangvahna kahin pen. Chule ahung khom houbung mite hin, insung mite hin, chutah le Khah le lhanga hung kalson ho jouse, houbung minin kalemna chibai kahin bol e. Kipa um isa uvin hitabang lhansong dona kiti hi ngailutna alen pen ti mai u hitin. Hiche lungput umlouva hi lhansong dona kiti ho hi umdoh thei behseh lou khat chu ahin. Thini manni le ngailutna jalin toh thei bol thei jouse chu kin le dong ho, ajing nikho ken jong ngailutna jalin kosana kiti ho program ho ina mang jiuvin. Mi tamtah hin hitabang lhansong hi ana do jou lou, chutah le ana boldoh jou lou khat chu hiche insung miten ahin boldoh uvin ahile, insung miten ngailutna lentah anei upa hi vetton thei le mudoh thei ahi jeh in amaho chunga kipa thu iphong uvin. Chule tuin kah phat in kakipana mama hi, houbung mite hi tamtah hi program insung mite toh church committee in hung kisem ho hi, jabolna neitah le ngailutna neitah in ila jiuvin, ihung khom jiuvin ahile, jingkah kin ahi vang hin, mi tamtah in kilom tah in i-up thei uvin hichong hi houbung a dinga kipana lentah ahi ti chu kahin phondoh ahin. Ngailutna hi alen pena vetsahna hi lhansong dona ahin, insulang jiuvin, hichun insung miten ipu ipau ngailutna lentah ineinau hi, hiche lhansong dona jeng hilouva, khonunga tua ahing alai chengse jong hi kingailutna punbena ahi a, chutah le insung khantouna, machalna ahung hi bena ding hi ikideisah nau iphondoh u ahin. Lhansong dona kin hi alhangpi in neocha dan hin ingaito jiuvin, hiche hi kin lentah ahi ti hi houbung min jong sumil louva, hitabang kin gon ho hi ngaikho a, gelkho a pan nasa joche a ilah diu hi ikitep nom nau ahin. Tuni phat na hin Pu Lunkholet chungchang a insung mite a kon ahin, minister pa a kon ahin, phachompi chu ina ja tauvin, hichun ama chungchang thudol ahin sei ding tampi chu ken jong kahin nei dih tapon. Ama hi aseiso hin sei ma banga chu insung hi ngailu tah a, insung dalha lou peh a hi pan ana la ahi ti hi kholai jong leng behseh lou. Hita hi in chu mipa hina dol a chu ana vetkol jeng a, pan nasatah a ana la a, pontho tah a ana tong mi khat chu ahi ti hi kahin seidoh nom ahin, houbung in bolthei dang imacha kinei deh pon, hichun program ngaichatna dol a program hung kisempi a, tuin kah phat na ijakai ho jouse hung kigongtoh hi ahin, hichun bolkhel, seikhel, ahilouleh igel bang uva itoh jou lou nau tampi jong chu um thei intin, hijongle chu chu ikingaithem peh diu hintin, mapana kingailutna houbung sunga, houbung khat hina dol a kingailutna apunpeh a, hitia chu thanom tah a pan ilah khom jing ding pau hi ikideisah nau kahin phondoh ahintin, seithei tamtah um henlang hijongle, hichan a chun hin ngang katin, seikhel seival um ahile kingaidam u hite, kakipah e. Houbung secretary in houbung phat ahin la tan. Houbung lama kona jong tuni program ho hepina le tosotna ho phondohna, ijakai houbung a ko, houbung secretary a kon in na ngai tauvin. Program ho hi achaina lam ilhung tauvin. Tua hi kipa thuseina phat insung bepa in hin lan tin, aman in lah chai chai le phat chaina le chadon taona hi Upa Letkhojam in manpi uvin program ho hi achaina hung hi ding ahitan, hichun kipa thuseina phat la dingin insung bepa ana kou hite. Tuni kin hi kum khat hinna a chu man ding ana kiti ahi. Ahinla ana kijou poi. Hijongle kum ni lhinna, hijongle tuni hin itobang kin hi mang thei tauvin ahile, ichan chan eihin pui u. Pathen chu amasapen in thangvahna kahin pen. Chule, in man ding kiti jongle, houbung in program in sempeh lou le, lolhing thei lou ding ahi jeh in. Houbung in program phatah in in sempeh uvin. Chule, seat arrangement ahin, sound ho ahin, ijakai hi DYD in ei boipi kit uvin. Jou jongle in hepeh kit nalai ding u ahin. Chuna bana, program a jong mi tamtah ihung jao uvin. Pute dol ho ahin, chule houbung mipi adang dang jongle, thanom tah in ihung pang soh kei uvin. Chule tucha ho jong aha pan thei mama uvin. Hijeh chun, amaho jouse jal a hi tuni a hi program hi lolhing tah a iman thei u ahi ti hi ihet soh kei diu katahsan in, hijeh chun amaho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chule, haosapu in lhanmun jong ahin peuvin, chule in mun ipeuvin, khosung mi hina lhingset in ibol uvin, hijeh chun haosapu hi ama um hih jongle, ama chunga jong kipa thu kaga sei kit in tin. Pite, pute lah a dinga, Pi Nemkhoning ahin, chule adang dang ahung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in, insung tucha jongle, tunia kin thempu a ipanpeh pau hi, abang khat chun lungdon mai thei u ahin. Avui nia chu ama in avuipeh u hijeh a chu tunia jong hi minister dinga deisahna kipe ahi. Hichun ama chunga jong kipa thu kahin sei in, chule in neinu hin vahchoi la khat ana sem in, la choina ti ding ham. In neipa, in neipu la choina hi la khat ana sem in. Hichun akai umlou kisa theilou hijeh chun Nu Lhaijoi, ama hi ana semsah in akai ana sem in, chule Nu Manching in ngaitah in ahin sahpeh uvin. Hijou a ahin sahpa chu ahin, amaho jouse jal jong kipa thu kahin sei kit in. Chule hijouvin in neipan ahin sei tan, tuchung kin phatah a lolhing tah a kiman theina hi atamjo tute lang side a kimai in kati. Pa Jinlal ahin, Pa Letkhogin ahin, chule Pa Tongmin ahin, Tongmin Hao ahin. Amaho panlahna jal a hin, tuni kin hi hung chelha thei ahi jeh hin, ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Chule, mol dinga um Pu Mangcha, ama hi um a um lam chu kahepoi. Tunia man dinga generator hi eihin pohdoh peh u ahin, hijeh chun ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Kipa thilpeh ding hi neokhat kahin gong uvin. Amaho jong kipah tah a hung lahpeh ding uvin, kahin tem nom in. Hichun tunia kahin sei bangin, haosapu hi ama um hih jongle kipa thilpeh khat peh nom uvin. Hijeh chun ala thei ding khat in hung lahpeh ding chun kipa um inte, ala ding. Abepa in hung lahpeh le kipa um inte. Pa Thangkholun, nabepa dingin hiche hung lahpeh le chun kipa um inte. Bol thei sun kahin bol u hintin. Chule pute langa dingin Pi Nemkhoning ama tah ahung kalsong in. Hijeh chun ama jong kipa thilpeh neokhat peh nom uvin, ama jong kipah tah in hung lahpeh u le kipa um inte. Kakipah e, jouvin Pathen phattheiboh hen kati lou chu kathah gel doh. Pathen in katute jouse mabana phattheiboh hen, amaban u lampi jang peh hen. Chule kin thempu a eipanpeh u tunia, Pa T. Thenkholun aman jong pon khat eihung sanpeh u le kipa um inte. Joa kahin sei bangin, vahchoi la, la choina ngainom um tah a eihin sahpeh u Nu Manching jong hi kipa thilpeh khat kapeh nom uvin, hijeh chun aman jong eihung lahpeh u le kipa um inte. Abana dingin Pi Lhaijahoi. Aman jong kipa thilpeh khat hung sanpeh u le kipa um inte. Tuna kahin sei bangin, kin ijakai lolhinna dinga pan hatah ahinla, Pa Jinlal ahin, Pa Letkhogin, chule Pa Tominhao, amaho cheng jong hi pon khat khat kasilpeh nom uvin, hijeh chun amaho jong kipah tah in hung lahpeh u le kipah um inte. Pa Jinlal, Pa Letkhogin, le Pa Tominhao. Amaho hi in langa boi jong um uvin tin, hijeh chun ajiten jong, ajite jong hung lahpeh u pante. Pa Tomin, Pa Letkhogin. Hichan chu kipa thuseina dol le thilpha bol thei dol kahin bol thei sun hi, hichan chu hin tin. Achaina kahin seinom chu hile, mipi, houbung mipi a dingin, thei kham kham in cha le neh thei kagong uvin, hiche hi kikhen phat le, bon chu keiva neh uva ina don soh kei uvin kahin tem uve. Akipah e, kei phat chan chu tan. Insung bepa a konin kipa thuseina phat chu ana mang tauvin, kipa thuseina phat, sappao a chu vote of thanks jong ina ti jiu. Kipa thuseina phat chamkim tah in insung bepa in ahin mang tan, tuin program u hi achaina, akhumkhana phat ilhung tauvin, hiche phat mang ding, phat chaina le chadon taona mang dingin Upa Letkhojam na kou le phante. Ibon tauvin Pathen nageldoh seh u hitin, keima a dingin Pathen henga kipa thuseina taona hin mang kate, tao tive. Ngailutna le khatona a dimset ka Pau hing jing ka Pathen. Pakai, michonse le migilou lhasam lhinglel hijong leng u, nahenga kathumnau le kataonau Pakai nangman neingailhahpeh jing uva, aphat phatsa Pakai nangman neisuhpeh uva, tuni nikho jong Pakai Pathen, Hepa, kataonau neilolhinna nikho ni loupi tah Pakai ti, kasopipau Lhansong Donkin ho Pakai kitup tah a pana pana jo chan gei kamau napui a Pakai Pathen, nathu a kitilkhouna le, chujongle insunga khankho nunkho thu ho kasei uva, chugu hilouva Pakai kingailutna thu ho Pakai kasei tu thei ta jiuvin, chu jouse jal in jong Pakai nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Pakai, mihem kahiuvin, Pakai leiset a hin lhinna imacha aumpon, hijeh chun kabolkhel katohkhel ma hijongle, lungset tah a nangman neingaidam diuvin nakoma ngaidam kathum in ahi. Pakai, khandoh phat teng jongle Pakai insung mite in ngailutna chatui ho, ahung khom ho jouse a dingin eiluidoh peh uvin Pakai. Hiche ho jong hi Pakai kahin donkhom a, kaneh diu ahin, adon ho jouse jong nangman athah in phatthei neiboh peh uvin lang, tahsa damtheina, hiselna kanei uva, kingailutna le kilungsetna athah a punbena a nangman neisemdoh peh diuvin nakhut a kahin vopsah kit uvin ahi. Ka program ho jouse Pakai Pathen naphattheibohna lhingset toh neichaisah chung uva kipa thu seipomin, hijeh chun eihuhhingpu Jesu mina hin katao u ahi. Amen. Ngailutna neitah a. Kei jong ka chan nai lou hi. Neve, neve. Ipi numei pipi palam nati ham tiu. Sei ni. Palam khat anom dan. Lam bu lian thang bang ai. I kap ta to.